Ilulissaniippugut, tassanilu Nivikka aamma Monika naapippagut. Nivikka Johansenimik ateqarpunga, 15-inik ukioqarpunga, atorfeajuaap Pimitiini aamma atortuuvunga. Monika Olsen Iversen, 15-inik ukioqarpunga, Tini aammalu atuartuullunga. Atuaqatitillu atuarnerminni silap pissusiata allanngoriartornera pillugu sammisaqarnerminni ilaatigut makku sammisimavaat. Ilulissat Kangerluani Sermip kanguaraluttuinnarnera, uumasunut atugassarititaasut allanngoriartornerat, kiisalu nunap qeriuaannartup aakkiartornera. Maanna Sermermiut tungaanut ingerlavugut. Sermermiunit ilummut qiviarutta Ilulissat Kangerluat takussuarput. Tassaniippoq nunarsuarmi sermini iigartartuni Sermimik aniatitsinerpaaq. Sermip iigartarfiata killinga ukiut 150-it ingerlaneranni 30 kilometerit sinnerlugit kanguarsimavoq. Manna sermiinnaasarnikuuvoq taava serinngoqinngornerisa imakissakkiartuaarnerani sikuakkiartuaarnera. CO2-mik aniatitsinerup annertusigaluttuinnarnera sermeqarfiit imaallu sikusarnerata annikilliartuinnarnerannik kinguneqarpoq. Tamannalu immami sikumilu uumasunut sunniuteqarpoq. Uumasut sikumiilluartartut ilagivaat nannut aamma puisit. Biilit pujuvi sakkortoorujummi imaattoq CO2-mik aniatitsigami, ila biilit ikattoriarput nunarsuarmi. Inuillu biiliinnanngitsuullutik itersaannanngitsut tamakkua tuinnavippaat. Aamma timmisartut. Angalaannaavipput, uninnajorput oqaannaraanni. Uumasut ilaat toqoralissapput kiappallaappat. Uumaffissaarlutik nerisassaarullutilluunniit. Nannut assersuutigalugit. Ila sikumi inuupput. Siku aakkiartuinnavippoq. Puisit aamma ila sikumut anersaartoriartortarput, taava nannut tassani piniapallattarput. Massakkut siku aakkiartuaarpoq, nannut inuuffissaarutilerput nerisassaarutillutillu oqaannaq. Monikap silap pissusiata allanngoriartorneranut patsisaasut itinerusumik ilisimasaqarfigilernerisigut nammineerluni aamma iliuuseqarnissap qanoq pingaartiginera paasisimallualerpaa. Tamatta iliuuseqarnitsigut sunniuteqarsinnaanissaq periarfissaqartinnerulissavarput. Makku eqqarsaatigineq ajoraluarpakka taava tamakkuali sammereernerani aatsaat soqutigiiliusuppakka. Imatut iserfigerujunnikuunngikkaluarlutik kisianni aatsaat projektilerinitsinni iserfigigatsigit taamaammat soqutiginarsuaataalluni. Atukkat. Kemikalia atukkat. Ila silaannaap allanngoriartorami suli taava taamaaginnarunnannginnami aamma silaannaap kissakkiartortillugu suna tamaat allanngoriartussagami. Nunap qeriuaannartup aakkiartornerani illut qanormaa kivititerlutillu aqqusernit manikkunnaavipput. Utoqqaat illuata eqqaaniittut matusinnaajunnaarlutik ima atorsinnaajunnaarnikuupput taavalu aaqqinneqartaraluarlutik. Naamik aaqqinnatik. Immaqa inuit amerlanerpaat eqqarsaatiginngilaat silaannaap kissakkiartornera soqutaavallaanngitsoq. Taava kisianni iserfigilluarlugu pingaaruteqartorujuuvoq sammilluarnissaa. Suna tamaat ajunnginnerusumik pisinnaagaluarpoq imanna suleqatigiilluartuugutta. Suu.